Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmul hayati wassalihat. Wassalatu wassalamu ala khairil makhluqat wa ala alihi wa ashabihi sabiqina ilal khairat. Wa ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh rahimakumullah. Pada laoni mai pada patarakkai asukkurukeng temmaggangkata lao ri sisi arajanna Fuang Allah Ta'ala. Nasaba pammase nennia pappenyameng simatana. Makkutoparo apatiroanna naengka teppe napatallengekki ri lalenna atitta, enrengnge engka pappuji, sehingga engkaki hadere ri lalenna iye onroang mabbarakkae ri wettu subuh malebbi'e, ri lalenna uleng malebbina Fuang Allah Ta'ala, iyanaritu Zulhijjah. Rimunri purata pada papolei sempajang parellu subuhe nasibawai berejama, engka siki pada tudang-tudang untuk marengkalinga ri tujunna bicaranna agamata, iyarega marengkalinga ada-ada pappangaja, sarekkuammengngi engkaki ritu pakkeguna iye atutungnge sibawa madeceng ri gau engkata hidup dengan prinsip, ya, pengabdian atau ibadah. Terkhusus ri wettu-wettu malebbi'e, nalorekki agamata untuk semakin meningkatkan ketaatan kepadanya. Ya, khususnya di bulan Zulhijjah ini. Salawa enrengnge tu mappassalama sukku lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkai ritu mancaji akkacueri sukkuta, sarekkuammengngi lolongekki asalamakengnge ri lino, lebbi-lebbi pa asalamakengnge matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin. Narekko ibaca nangi paddoangenna rimmotota pole ri tinrota, ya. Makkedaki, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Ya, segala puji bagi Allah yang menghidupkan setelah mati. Ya. Dalam riwayat lain ada juga doa dengan kalimat yang berbeda. Ya. Alhamdulillahillazi, ya. Ya. Makkedaki, "Alhamdulillah, sukkuruka nennia mappuji lao ridi Puang, merekka ritu atuongeng, perekka apatiroang pappalalo untuk mingerrakki. Ya. Jadi bennengnge ro tannia apatiroanna Puang Allah Ta'ala, majeppu de naiyulle mingerrangi. Samanna iyaro ko motoki pole ri tinrota, bennengnge tannia pappojinna Puang Allah Ta'ala, de naiyulle pasedding. Ya, jadi engkami pappoji nataro ri lalenna atitta, engka teppe, naengkaki simata wedding maringerrang lao ri alena. Ya. Nasaba, "Walladzina amanu asyaddu hubban lillah." Iyanaritu wawang mateppe'e maserro mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi engkana teppe nalekki, naengka to pappoji untuk mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyenaha pappojitta lao ri Puang Allah Ta'ala e sikira-kira baliwi pappojinna lao ri idi. Ya, mammuari ritu ri lalenna 10 wenni pammulanna iye Zulhijjah, engkaki baliwi pappojinna Puang Allah Ta'ala lao ri idi sibawa pappojitta lao ri alena. Ya, nasaba seddi hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narampe makkeda, "Ma min ayyamin al-amalus salihu fiha," atau "al-amalus salihu fihinna ahabbu ilallahi min hazihil ayyam." Degaga esso-esso kaminang napoji Puang Allah Ta'ala amala madeceng engkae ripapole ri lalenna. Jadi, tidak ada hari amal yang kita lakukan di dalamnya lebih dicintai oleh Allah min hazihil ayyam, dari hari-hari ini, yakni ayyamul ashar, yaitu hari-hari yang 10. Ye, jadi ye Zulhijjah, 10 esso yarega 10 wenni pammulanna, maladde ritu napoji Puang Allah Ta'ala amala engkae ripapole. Ya. Ayenaro pappojinna Puang Allah Ta'ala lao ri amala engkae ripapole, pappojinna lao ri idi, maelo toi bali. Sikira-kira manfaatkan ini kesempatan yang amal lebih dicintai oleh Allah dibanding waktu-waktu yang lain. Ipamegaiwi pakkasiwiyangnge. Ipamegaiwi ibadae ri lalenna. Napoji Puang Allah Ta'ala amala madecengnge, ipoji toi Puang Allah Ta'ala, iya, siduppai pappojie. Iyanaro ritella pammase. Ya, narekko pappojinna na Puang Allah Ta'ala lao ri idi, naengka toki mappoji lao ri alena, ya, balasanna matu iritei ri asera ompona Zulhijjah. Iya. Ya, ajana ipalampe icaritai. Narekko mappojiki ri Puang Allah Ta'ala nasaba mega ibadata, mega sikkiri'ta, addampe-rampeta lao ri alena. Tannia bawang tamana Zulhijjah, naikia mappammula yolona, apalagi tama Zulhijjah ditingkatkan ibadah kepada Allah, kita lihat di ibadah yang disunnahkan di hari ke-9 Zulhijjah, yaitu puasa Arafah, aga pamale'na Puang Allah Ta'ala, yukaffiru sanatain. Yukaffiru sanatal madiyah wal baqiyah. Yukaffiru sanatain madiyatan wa mustaqbalatan. Addampenna Puang Allah Ta'ala 2 taung ilolongeng. Iya. Ibatena Puang Allah Ta'ala mappuji lao ri atanna. Narekko engkaki mappuji lao ri alena, ipapole puasa sunnae ri asera ompona Zulhijjah atau puasa Arafah, hari Kamis nanti, besok ya. Itu. Balinna, yarega pamale'na pole ri Puang Allah Ta'ala ini ritu naddampengeng dosata. Sanatain, 2 tahun. Madiyah wa mustaqbalah. 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Iya. Makkuro yaseng balinna pappojie, iya. di luar daripada apa yang kita bayangkan. Batena Puang Allah Ta'ala mappoji lao ridi ata iya engkae makega dosana. Iya. Iya, tapi Puang Allah Ta'ala maraja addampeng. Itu bukti cinta Allah kepada kita hambanya. Ya. Tapi aja tahara ilolongengngi addampenna Puang Allah Ta'ala. Narekko de naibali pappojinna, bettuanna de to gaga, de to naitingkatkan ibadae, de to naipapole parintana. Ya, jadi memang maddampeng Puang Allah Ta'ala, terutama ri esso hari Arafah nanti. Tapi narekko de naipogau i parentana, tentu de to nailolongeng iyaro decengngero. Ya, jadi mudah-mudahan ya kita berniat untuk puasa Arafah ya besok insya Allah. Ya, bahkan wida ahli-ahli puasa, ya, jamaah-jamaah iya engkae napuji metto mappuasae. De namakkada aserapi Zulhijjah. De namakkada hari Arafah pi nappa mappuasa. Mappammula tamana Zulhijjah tappa mappuasa memenni. Iya. De? Ya, engka kapang mappuasa koe mappammula esso Araba, siminggu labe'e, 1 Zulhijjah. Ya. Sekarang hari Rabu tuh berarti 8. Hari Rabu dikenal dengan hari Tarwiyah. Ya, dalam sejarah Nabi Ibrahim, iyena esso marua Zulhijjah, ditantang dengan kondisi yang membingungkan. Ya, aga nakuangiro pabingungi Nabi Ibrahim, ya, dalam sejarahnya itu, iyaro anakna Ismail, ya, anak make tana tajeng nappangka. Sisenna jaji anakna, ya, manyameng kasi newa maccule anakna, datang perintah untuk mengorbankan, menyembelih anaknya. Beh, siewa iyaro akkalengnge makkada pekko cara melo iyuno nanae na make ettai tajeng. Alena, benena, anakna. Nah, itu. Jadi hari Tarwiyah itu proses untuk melawan rasa keragu-raguan atas perintah Allah. Itu sejarah Nabi Ibrahim. Kalau kita, jangan maki ragu-ragu. Jangan ragu-ragu untuk beribadah. Jangan ragu-ragu untuk melakukan kebaikan, karena balasannya pasti kebaikan. Ya. Narekko pakkasiwiang ipapole, musti nawaleki Puang Allah Ta'ala. Ya, jadi ko engka tau mappuasa tamana Zulhijjah, ya itu luar biasa itu ibadah puasa. Apakah ada ibadah puasa khusus perintah dari agama bahwa puasalah di hari, mulai hari pertama Zulhijjah? Ya, itu ada dalam kitab. Ya. Jadi, de gaga ko laleng, de gaga rike makkeda puasalah di hari pertama dan seterusnya. Tapi di dalam kitab dijelaskan, magi napitte iyaro to panritata puasae mappammula tamana Zulhijjah, perintah secara umum adalah tingkatkan ibadah kepada Allah. Tingkatkan ibadah. Artinya ibadah apa saja. Ya, ipamegai sikkiri'ta, ipamegai baca akoratta, ipamegai. Tapi ulama kita mengatakan, magi na puasa napile untuk meningkatkan ibadah, nasaba iyaro ko to mappuasa, banyak ibadah yang ikut serta dengan pelaksanaan puasa itu. Eko to mappuasa, ifojini mangajie, ipamegaini sikkiri'e, dena nakajokka-jokka ajewe, dena nakajappa-jappa limae, dena nakatimu-timu, ya, kapau-pau timungnge, karena terkontrol dengan ibadah puasa. Ya. Jadi, begitu dalamnya pemahaman ulama kita sehingga memberikan anjuran dalam kitabnya itu untuk puasa sejak masuknya Zulhijjah, karena peningkatan ibadah itu salah satu yang bisa menunjang peningkatan ibadah kita melalui dengan puasa. Ya. Namanya puasa, puasa sunnah. Tapi lebih khusus lagi di puasa Arafah. Ya, baja yaro, aslinna na yaro. Pak manessa-nessa na, narampe Nabitta dalam hadisna makkada, "Saumu yaumi Arafah yukaffiru sanatain, madiyatan wa mustaqbalatan." Puasa Arafah, diampuni dosa kita 2 tahun lamanya. 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Ya. Wa saumu Asyura, adapun puasa Asyura, ya, yukaffiru sanatan madiyatan. Naddampengi dosata sitaung mappura laloe. Saya kembali bahwa pamale'na Puang Allah Ta'ala, puasa sunnae ri puasa Arafah e, 9 Zulhijjah, iyaro buttinna makkeda maloppo tongeng, maraja tongeng pappujinna Puang Allah Ta'ala lao ri atanna. Jadi, ibaliwi bettuanna tapogau iyaro ibadah engkae nawedding nasabari nailolongeng pappujinna. Ya, jadi untuk masuk Zulhijjah, ada yang puasa, ya, manniaki makkeda, nawaitu, ya, sauma syahri Zulhijjah. Kuniakengngi mappuasa sunna Zulhijjah. Ya, umum iyaro, hari 1 Zulhijjah sampai hari ke-7. Ya, nawaitu sauma Zulhijjah, syahri Zulhijjah. Niakengngi mappuasa sunna ri lalenna uleng Zulhijjah. Pada-pada manemui iyaro 1 sampai 7 kalau ada yang puasa niatnya. Tapi hari ke-8, yessoe, ya, puasa kita itu ada namanya. Nawaitu sauma tarwiyah sunnatan lillahi ta'ala. Uniakengngi mappuasa sunna tarwiyah. Ya, sunna tarwiyah yessoe. Baja, nawaitu sauma Arafah sunnatan lillahi ta'ala. Ya, tegai wettu to mannia, kanja-kanja'na mannia memenni sebelum tamai subuh, bettuanna sebelum imsak. Itu. Tapi narekko puasa sunna, ya, namu labe'ni wettu subue, labe'ni wettu imsak e, wedding matoki mannia. Sisala narekko puasa parellu, yarega puasa ramalang, harus berniat sebelum imsak. Ko puasa sunna, boleh berniat sekarang, atau misalnya jam 6 atau jam 7 nanti, nappa ingerang makkeda, "Wih, meloka pale mappuasa sunna yesso, mappuasa ni." Ya. Tapi dalam lafaz niat itu, beda niatnya ketika berniat tadi malam dengan berniat harinya. Jadi misalnya yesso kan, niat kinange mappuasa sebelum imsak, nawaitu sauma tarwiyah sunnatan lillahi ta'ala. Tapi narekko matu mani, ya, tette 7 mani nappa meloki mannia, bettuanna pingerang untuk melo mappuasa, mannia ni. Dena namakkeda nawaitu sauma tarwiyah. Tapi makkeda nawaitu sauma hazal yaum. Ya, batena ro to panritata kajiwi, kenapa bisa beda lafaz niatnya? Ya, nawaitu sauma hazal yaum an adai tarwiyah sunnatan lillahi ta'ala. Ya. Jadi, napallaingengngi lapalenna iyaro niat ri wenninna sibawa iya mani ro esso to mannia. Misalnya baja kan, matu koni manniat ni, nawaitu sauma Arafah sunnatan lillahi ta'ala. Wih, tiba-tiba takkalupaki mannia. Tette 7 mani ele e baja nengngerangngi. Wih, wukkufi jamaah haji makkokkoe, berarti 9 Zulhijjah. Puasa Arafah. Makkeda mani, nawaitu sauma hazal yaum an adai Arafah sunnatan lillahi ta'ala. Itu niat e, engka niat uniakeng massempajang sunna tarwiyah, yarega uniakeng mappuasa sunna Arafah, engka tu makkeda uniakengngi mappuasa sunna tarwiyah iye essoe. Ya, ipanessa makkeda iye essoe. Kan ada niat itu silennerengngi sibawa gau'na. Ya, yanna mua puasa parellue, ya, sebelum tama iyaro gau'na, sebelum ipapole puasae, musti mannia'ni. Pada-padanna tu sempajangnge, silennereng sibawa gau'na. Jadi, rukun dalam salat itu takbir, musti kopi lalenna takabbere iyaro ipau niae. Ye, iyaro ibacae sebelumna itu lafaz. Yang dalam salah satu imam mazhab kita dikatakan sunnah mengucapkan lafaz meskipun depa natama sempajang. Jadi ko makkedaiki, "Usolli fardas subhi rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala," itu sunnah dalam kitab ulama kita, di dalam paham Imam Syafi'i. Ya, tapi yang lain mengatakan, "Wah, nah, ini tidak." Ya, itu dalam pemahaman fikih itu begitu. Ya, jadi biasa baca makkedaki sunnah menurut to panditata. Iye. Engka to makkeda itu belum masuk salat. Jadi, iye rumah makkeda engka tu nia depa naifogau i gauna, engka to silennereng. Nah, iyena puasae narekko makkukue mani to mannia e mappuasa tarwiyah, makkedani an adai, ya, tarwiyah sunnatan lillahi ta'ala. Silennereng sibawa wettunna, pa tamani wettunna nappa to mannia. Begitu dalam kajian ulama kita sehingga lafaznya saja dibedakan. Ya, jadi ada beda lafaz, ya, beda makna. Beda makna. Ya, jadi mudah-mudahan insya Allah kita semua mendapatkan cintanya Allah dengan ibadah yang kita, ya, laksanakan. Ya. Sampai kita lebaran nanti 10 Zulhijjah, sampai berkurban, ya, insya Allah banyak pahala kita bisa raih di bulan Zulhijjah ini. Ya. Uleng malebbi mettuji, ya. Dia arba'atun hurum, masuk pada empat bulan mulia. Asyhurun hurum. Masuk juga pada al-hajju asyhurun hurum. Jadi bulan mulia dalam Al-Quran dan bulan haji. Mega ladde tu pallebbireng ri lalenna uleng Zulhijjah, ya. Dia bulan mulia dalam Al-Quran surah At-Taubah ayat 36. Kemudian terkhusus lagi dia bulan ibadah haji. Ya, jadi orang yang tidak berangkat melaksanakan ibadah haji tahun ini, pilihan ibadah kita tetap kita boleh mendapatkan pahala yang besar, berkorban dengan harta kita, yaitu ibadah kurban nanti. Nah, iyanatu ri wettu tamanana Zulqa'dah, makkedaki uleng cipi, deh. Ya, makkedaki uleng cipi atau uleng taccipi. Magi? Ya, nasaba nacipi dua katobba. Katobba 1 Syawal dengan katobba 10 Zulhijjah. Lebaran Idul Fitri dan Lebaran Idul Adha. Ya, nacipi dua katobba. De namakkeda maja. Apa deceng mua cipi. Imi tu namaja narekko cipi ki tange, cipi ki pintu. Akko deceng mua cipi ki, ya, makanja. Ya, makanya sudah pernah saya sampaikan pada pengajian sebelumnya bahwa simpel sekali tomatoatta riolo makkeda maga naitale uleng taccipi. Nacipi dua katobba. Na de namaja. Makkedai siki, de to mappogau ri lalenna uleng cipie, ya, Zulqa'dah misalnya. De marigaga ko de to mappogau. Apa tomatoatta makkeda, ipacipiriwi jolo balanca linota, nasaba to melo matu makkaroba. Yarega to melo lao haji. Toh? Jadi, disempitkan dulu belanja kita. Maktuanna hemat-hemat ki jolo iyaro wettue. Apa tania napato? Tania bawa to mappogau e mega pengeluaranna ko engka gau ipogau. Ya, apalagi ko gau mappabotting, tania bawa to mappa ko. Namo ta melo e hadere mega to pengeluaranna. Apa iya pa namelo lo solo narekko seragami wajunna. Namegangi elli wajunna naiya passolona. To? Megangi. Jadi, to panditata makkeda, uleng cipi, degaga jolo tau mappogau. Ya apa, melo i berhemat ki, ipacipiri jolo pengeluarangnge nasaba to melo matu makkaroba. Itu tomatoatta riolo begitu pahamnya. Jadi de namakkeda maja na de napogau. Iya, hanya untuk berhemat. Ya, supaya bisa dapat pahala besar dengan, ya, berkurban. Nah, iyanaro parentana Puang Allah Ta'ala makkarobae, "Fasalli li rabbika wanhar." Salatlah dan berkurbanlah karena Tuhanmu. Ya, mudah-mudahan, ya, yang berkurban nanti, ya, betul-betul sempurna pahalanya, ya. Iya, karena bikulli sya'ratin hasanah. Tungke-tungke bulu-bulunna iyaro olokolo yakkarobangnge deceng. Nawala deceng Puang Allah Ta'ala. Wih, siaga negana bulu-bulunna iyaro yakkarobangnge. Dena yolle rekeng. Begitu besarnya pahala daripada ibadah kurban. Tergambar daripada perintah Allah disejajarkan dengan salat. Iya, pentingi sempajangnge. Iya, penting toi makkarobae. Iya. Bahkan ada ulama kita mengatakan, nah, wajib je makkarobae. Iya, karena sejajar dengan perintah salat. Kalau salat ini berangkat dari salat fardu, berarti perlu toi, wajib toi makkarobae. Oh ya, tapi Nabi menjelaskan, ya, apa? "Kutiba alayyan nahru walam yuktab alaikum." Makkeda Nabitta, "Akko mi iya wajib, deto newajikekko ummakku." Nabi menjelaskan seperti itu. Karena yang berkurban itu ya yang mampu. Ya. Siapa mi itu orang yang mampu berkurban? Seddi mi bawang kata kuncinna. Yang mampu berkurban itu yang mau. Ya, saya ulangi lagi. Kata kunci mampu berkurban satu ji. Yang mampu berkurban itu adalah dia yang mau. Iya. Apa namu mega duina kalau tidak mau, tidak jadi. Tapi biar tidak ada uangnya, kalau dia mau, bisa jadi. Karena ada ulama kita mengatakan, iya, benengnge, engka mua dui itajeng, engka mua modala itajeng, de tomiha napole ri wettu melona makkaroba. Wedding yenrengeng yero ongkoso karobae nato makkaroba, purapi tarima gaji nappa iwaja. Akko iye yala padomangnge. Na dena gaga tau dena mampu. Apa terbukti, Pak? Terbukti 100% ini terbukti betul, de gaga tau de naulle makkinrengnge. Naulle maneng tauwe makkinreng. Iga de gaga inrenna? Macam mana makkinreng? Toh? Ya, ada anak yang mengatakan, "Weh, berhasil ni naseng tomatoakku. Berhasil ni. Riolo wettukku napassikola, weh, lele kasi kainreng-inreng untuk nabiayai ka massikola. Makkokkoe naseng berhasil ni tomatoakku. Apa iya naseng makkokkoe macca tona makkinreng." Ya, dui nenreng naseng tomatoakku pake massikola, makkokkoe berhasil na, iya macca tona makkinreng. Tapi hati-hati ki. Hati-hati ki. Dalam agama boleh pinjam meminjam. Tapi parellunna iyaro ritujunna pinjam meminjam ero, utang piutang, itu satu ayat, satu halaman dibahas itu. Iya. Penting ada orang yang mencatat, penting ada orang yang menyaksikan. Apa abala loppo iyaro makkinrengnge narekko de na sipercaya tauwe. Iya. Bisa dikatakan bahwa salah satu, ya, salah satu perbuatan yang bisa memutus persaudaraan adalah makkinreng. Magai ri wettunna melona minreng, maka kanja. Tapi sisenna na yelloi palesu iyaro purae nainreng, tania napato rejjing. Iye, makkasi-kasi pi tau purae nanre minreng, na de mupa naleng. Bahkan itiwireng mani polisi, bettuanna ipidanakan mani. Iye. Apa alena topa makkinreng, alena topa. Iya, makeddong. Ya. Tapi dalam agama boleh meminjamkan. Bahkan akko engka tau parellu ko idi, iya, tapinrengiwi, ibantu tau itu. Makkamalaki asenna. Magani narekko depa napura nawaja inrenna melo si makkinreng, tapinrengi si. Iya, narekko engka tau pura napinrengi tauwe, depa nawaja i kasi naparellu mupi, napinrengi si, pada narekko nalengi cuma-cuma siseng. Jadi, ko engka tau minreng 100, wei parellu ladde si kasi, millau si, yalesi 100, pada narekko yale bawang iyaro tauwe 100. Tapi, ya, ko iyaro makkeda yalengi 100, nallupai? Iparengngerangiwi, magelliwi? Tu ganasa. Nappa toniha 100 yenre duina. Dena napaja nasingaki. Ih, apa rakate? Iya, istilah tauwa aga iye. Wettunna mellau ibantu ya, makkukku idi siparellu. Artinya itu saling membantu itu dalam agama, termasuk dengan jalan ya saling meminjamkan. Ya, saling meminjamkan. Ya. Jadi kategori mampu dalam berkurban itu ada istilahnya ya, asal mau, asal kita mau. Karena kalau kita mau ada usaha. Ya, ada usaha. Sampai ada ulama kita mengatakan sampai boleh meminjam untuk berkurban. Karena memang pahalanya besar dan kesempatannya sebentar. Siaga ngessomi kesempatan makkaroba tauwe, patangngessomi. Yaumul Adha wa thalathatu ayyamin ba'dah. Hari Lebaran dan 3 hari sesudahnya. 10 Zulhijjah dan hari tasyrik, 11, 12, 13 Zulhijjah. Iya. Nah, iyaro idi anakta ko pondok e palibur iyaro hari tasyrik. Pada-padanna anakta Andi Fadil to. Ya, cappupi hari tasyrik, arueng, losi pondok e, supaya engka kesempatanna manre daging karoba. Ya. Jadi matoga gaga ko engka mupa daging karobana natiwi lo pondok e. Ya. Dan saya tidak akan menolak. Misalnya mubawangeng to, contoh. Ya, contoh. Tapi mental yang harus kita rubah sekarang ini adalah jangan mental menunggu dibagikan kurban. Nah, apa engka to tau ko meloi makkaroba tauwe, de namapikkiri makkeda pekko carana makkaroba toka, na iya bagengengi tauwe. Tapi ko meloi makkaroba tauwe mappassadiai, aga napassadia? Pattusu sate. Naseng amanna naleki daging karoba bali bola e, tappa itunu mani bawang. To? Jadi mental pattusu sate. Ya. Tapi ya, ko de mito gaga kasi maka, ya, idi mito missengi. Dan insya Allah memang daging kurban itu kan untuk dibagikan. Iya, sepertiganya boleh dinikmati keluarga, kita dengan keluarga. Sepertiganya disedekahkan, sepertiganya dibagikan. Ada rahasia Allah di balik daripada porsi pembagian hewan kurban, daging hewan kurban. Dinikmati oleh keluarga yang berkurban, disedekahkan, dihadiahkan. Kalau disedekahkan, lingkup bali bolata, yarega engka koro to mareppeta koro, parellu ibagengeng. Dihadiahkan, ini bisa luas ini pembagian kurbannya dihadiahkan. Niga ero parellu melo ihadiahkan? Misalnya to, ustaz e tuli maccarama, makanja makkaroba. Alena de nakkaroba. Wedding tahadiahkan. Tapodangi makkeda, "Idi tu biasa ustaz suroki makkaroba, engke daging karoba walekki." Siaga yaleng ustaz e? 0,5 kilo. Makkeda cedde ladde naseng. De metoje na melo usuroki massate, melo mapparingerangi makkeda, makanja to narekko idi mabbage, aja na idi ibageang. Jadi ko engka tau sogi, tau sogi, de tomi hana melo makkaroba, talengi daging karoba. Papparingerrang makkeda, enaknya kalau kita dibagikan, ya, sehingga dia bisa tertarik hatinya, "Weh, iya je parellu mabbage he. Aja na tauwe bagengekka." Itu hikmahnya. Dan bisa jadi ada non-muslim di sekitar kita. Dan kehidupannya butuh perhatian. Hadiah ini tidak terbatas hanya untuk orang Islam saja. Hanya untuk orang yang fakir, miskin saja. Tapi orang kaya bisa dihadiahi, tabe silessureng. We, makkaroba ka, sukkuru ka. Oh, hadiah. Naseng makkaroba matoka je, tapi alani, alani hadiah. Apa pale kuburanni waleng, melo siki mabbereangi. Mancaji appalangi tu. Iya, hadiah. Dan boleh saja kepada tetangga yang mungkin tidak sekeyakinan dengan kita. Itu menyambung silaturahmi, menyambung kasih sayang. Oh, itu. Itu luar biasanya agama ini tidak membatasi kita bergaul dengan siapa saja. Ya, karena insya Allah Nabi kita mencontohkan seperti itu. Dengan cintanya Nabi kepada sesama makhluk, iya. Ya. Bennengngi ro nabatasi Nabitta makkeda, "Iya tumi mateppe ko iya ucaramai." Nasiagami wedding tama selleng. Tapi dakwah Nabi dengan sembunyi-sembunyi, dengan terang-terangan, itu dia mendekati dengan cintanya. Ya, makanya nanti ini Anre Gurutta ke Menteri Agama itu nanti ada namanya kurikulum cinta. Iya, kurikulum cinta. Karena beliau mengatakan, ini maha kasih dan sayangnya Allah ini mau disebarkan melalui dengan kita, ya, umat Islam, kepada siapa saja. Ya, guru kepada anak didiknya, orang tua kepada anaknya, itu cinta harus dibagi. Siapa tahu engka anakta tidak pernah dapatkan cinta dan kasih sayang dari orang tuanya, ya, sampai, ya, lampai nasaba tidak ada perhatian untuknya. Jamaah subuh sininna tomatoa malebbiki pada engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi mudah-mudahan, insya Allah, di 9 awal Zulhijjah ini, apa, 10 awal Zulhijjah, kita sudah berada di hari ke-8 dan besok hari ke-9, ya, disunnahkan untuk puasa, ya, puasa sunnah, ya, Arafah. Ya, mudah-mudahan kita bisa meraih banyak pahala di bulan yang penuh kemuliaan dan insya Allah berkah untuk kita semua ini. Dan mudah-mudahan kita yang belum berangkat haji, ya, bisa dapat giliran untuk berhaji tahun depan. Iya. Karena ternyata ini haji tahun ini sangat, ya, sulit, ya. Kecuali betul-betul mereka yang sudah mendapat jatah. Pabbenengngi dui mi namelo ipassa iyaro to papole ibadah haji, Pak. Iye. Lolos manenni tau engkai duina. Namun ternyata tahun ini, ya, silessuretta, siji selletta, bahkan keluargata yang punya uang banyak sudah lunas untuk, apa, jalur furoda, tapi, ya, sudah tertutup dan tidak jadi berangkat. Padahal kasi engkani lo Jakarta, macenne ni ero, tapi akhirnya belum dapat kesempatan untuk berhaji. Saya katakan bahwa kalau ada ibadah yang tertunda hari ini, ya, sempurnakan ibadah yang bisa kita sempurnakan pada waktu itu. Ya, de pale to lao haji, ya, akkarobaki, akkarobaki. Ya, paling tidak, ya, kita insya Allah dengan bulan yang penuh kasih sayang ini, kita sambung silaturahmi kasih sayang kita kepada terutama keluarga, ya, kerabat, ya, tetangga, ya, siama-amaki, siama-siamaseiki. Ya, mudah-mudahan pada engkaki pada siap sana, ya, pada lolongeng pammasena Puang Allah Ta'ala untuk asalamaketta ri lino, lebih-lebih pa asalamaketta matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Nulle kapang kuinihi maggangka untuk tausiah subuh ini yang merupakan ini pengajian terakhir memasuki momen Lebaran Idul Adha tahun ini. Mudah-mudahan Allah mengistiqomahkan kita sampai masuk tahun baru Hijriah nanti lagi dengan semangat ibadah yang lebih meningkat lagi. Amin ya rabbal alamin. Saya kira cukup. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf jika ada kekurangan. Akhirul kalam, wabillahi taufik wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.